tsawb xyaw nqaij os, rau nqaij los. Qej liab los do liab xwb. Koj tsuav koj ntiv tes rau hauv peb tsis noj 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 cas noj tau ib tug ntiv tes, ib tug tug no xuv mas ha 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 kuv li. Tsuj los ua ntej tas mam tso no. Ces koj txawv luaj li. Ua txob tag ces qej liab. Lem loo los yog txiv liab. Tsis li koj tsis siv os, los koj siv na. Siv kuj siv. Txhob lam nyem kua mab nau phiv xuv. Hlais kiag rau hauv xwb, xuv koj tseem hlais no na. Hnov lus thiab a. Hnov lus thiab a. Cas lem rov qab tod tsis zoo hlais. Peb los thaij yooj npas las kaj tom no thiaj pom peb tus npawg xuv ua hauj lwm tom no mus. Ua hauj lwm tau kawg, tau siab thiab los siab kawg puag pem toj roob. Tsis muaj nas ej ces tsis muaj tus ua ces cov huam nab cua los ua xwb lauj. Pleb ej los ploj tag ces ob no tsuas ib pab huam nab cua, huam nab cua los ua zaub mov noj. Npawg xuv pib tev pob tsawb, muab pob tsawb tso rau hauv. Cov no yog cov pob tsawb puag ta uas npawg xuv peb mus muab. Tev mas npawg. Ua tsis tev, phua los mam li cav kas mas yog. Hlob heev los mos. Hlob heev yog. Kuv zoo tsis yaim koj plaub hau. Teb tus zoo nraug muab na. Ua xuv no ces nyaws kiag cov uas laus tawm xwb no xuv hais. Tsis yog koj muab cov mos pov tseg, koj muab cov laus peb zos. Kev quav ho. Koj li xuj thiab peb li xuj sib tsawv me ntsis, yog koj ua li ntawd na. Paub thiab os. No yog peb tus npawg xuv los ua tus phob khuas. Cov no yog cov xuj uas lawv tias xuj pem roob, los yog xuj tom ntog kev. Cov koj zoo los, zoo los, cov koj zoo los tso hauv. Saib txhob muab tej daim laus laus noj kev plab. Ib pliag cov koj muag yog plab mas xuv. Cov koj muag muag ces qab. Zoo cov nplaim taws yaim koj cov plaub tes caws tas. Ces kua txob, rau di, koj tsis tso lub di ntshe ua qab. Kom iab xwb, iab, iab, iab. Xwm tsis tshua kam rau. Kuv tsis tshua nyiam ntawd los? Koj tsis rau es cas yog? Qab ntsev nkaus xwb es yuav cas. Koj npaj noj, ua tiag koj yeej nyob npaj noj yog thiaj rau ntsev xwb yog. Koj ces cia nws hau nws os, ib pliag ces kom siav ces noj ces qab siab xav mas xwb. Tshuav kua txob qhuav ne. No ne. No ne. Ntawd no ib ho. Ntawd tso hab muaj tus ib ho. Xub. Cov no tsis, no cov no ib xwb, cov no muaj ib ho. Cov me no, cov no mas tso tso no kom ib no thiab. Koj tso kuv tsob qhuav ntshe. Ua ntiag kua txob qhuav rau hauv lawm. Tod peb saj thiab pom qab tsis qab peb mam li pab tes tawm rau. Vim rau qhov peb tus npawg Xuv nws yeej keej lawm thiab. Peb noj pluas noj tas ntshe peb tseem laib mus noj txog nram tsev os Xuv. Ces noj tsis tas. Noj tsis tas, peb plaub tus no xwb mas. Daim no koj noj daim loj no. Daim no pau. Xuv tias kev noj kev npaws ua. Tooj yam. Rau qej kom ob peb lub ntxiv los, rau dos ob peb lub los. Tsis muab qej los Xuv. Tsis muab qej tuaj kom tsw qab zog. Pov rau hauv. Koj me dua. Zoo li cas xwb mog? Xuv tsis kam muab cov kua txob nws lov, Xuv pov lub xwb nws tsis tawg. Ua ok aib mog. Lam ok mas yom. Pab peb tus Xuv xum thiab. Xum thiab xeb xeb Xuv. Xiav khuam. Ze lawm na kwv tij, ze zuj zus qhov yuav tau noj lawm tiag tiag. Es peb yuav tau saj saib qab li cas lawm tiag tiag. Ua ib dub ib dub. Ces peb tus mos saj qab cas. Ces tseem tsis tau ua, ntshe nws nyuam qhuav pib npau hwb nws tseem tsis tau ua zoo. Tab sis tus lob tshaj cas lawm? Tsis ntsim thiab. Muab kua txob tag nrho rau hauv. Xa phib phoov rau. Phib phoov me ntsis rau. Cov phib phoov me ntsis kom ntsim thiaj yog. Tsis no pau. Tom no ib pliag mam dau ib tais peb mam li ua ntsim. Tsam npam Xuv. Npam peb npam Xuv. Npam Xuv, npam Xuv ntsim Xuv. Xuv mus txoj pa Xuv kam rau. Ua cub tiag tiag os. Tig xwb. Do no puas tau muag muag ib, tau muag muag. Muaj ib co lawv tsis kam noj, noj npau qhov cub ntawd yom. Qhov lawv tsis pub noj yog cas nej paub? Leej twg paub no sau ntawv qhia rau peb na hais tias yog vim li cas tej laus thiaj tsis pub noj uas npau dub dav qhov cub na. Yuav yog neeg siab kub los yog cas? Noj, Xuv tias zoo ntag qoo, ntxim qab kawg. Xuv tias noj, txhob thaij noj. Kuv saj los, tus no mas muag qab xwb. Yam, hnub no zoo hnub es hmo no zoo hmo es kuv hu no ces yog hu cov dab tuag tshaib kom cia li sawv tsees tso los los noj mov. Peb cov dab tuag tshaib tso caij tso nyoog lawm tiag, qhov peb sawv daws los mus saj thiab noj. Xiam kiag qhov tsis ntsim xwb, qhov tias peb tus npawg Xuv tsis pub kom ntsim. Mos Xuv ni ntej. Xuv thiab Mos nkawd twb pib ob tug yog ob tug uas yuav xam phaj ua ntej seb phaj los tsis phaj. Puas phaj mos? Xuv li fim mws haib puas yog? Cov no tshaib plab ces phaj na yom. Xuv, Xuv, ib, ib os. Lawv tias noj ntug cub kiag tus no, peb noj cov phab thab khas pem roob. Ua, muaj moo tau kiag lub plawv. Ua, nej yog yaj caiv plawv os. Ua, nej xuv nej yaj caiv plawv, nws puas caiv plawv tsawv? Puas caiv Xuv? Ab, nws Hmoob yaj caiv plawv tsawv no ntshe tej peb rau siab nrau noj, peb txhob cia noj kab. Tej plawv no peb xwb kab los Xuv. Ua cas kuv tias kuv saj kuv daus ntau luaj ne, kuv tsis tshua tsheej haj los. Saj xwb. Saib seb zoo cas os. Lub plawv no, lub plawv me mos mos zoo li lub plawv tiag tiag, tom txij lawv hu tias plawv tsawb, plawv tsawb no zoo li plawv tib neeg thiab a. Xuv muab lov tau lub plawv me heev. Qab kawg. Kub zog. Pom qab tse yiag ntag kuv. Qab tiag Xuv. Peb tus npawg Xuv ua tau qab tiag ne. Koj tsis tshua nyiam noj ntsim, koj tsis pub tsau ntsim xwb, yog koj pub tsau ntsim no qab tiag os. Yog vim qhov tuaj yam no mas nws tsum ntsim ne npawg Xuv. Phaj phaj. Noj ntau hws lug no mas qab xwb, noj kiag nws qhov cub ntag. Dau nws qhov cub no mas los noj. Noj no puas txhaum txoj cai ne? Thaum yus me me mas hnov tej laus tias noj tsis nyog no, tab sis yus kuj tsis paub qhov tseeb, leej twg paub sau ntawv qhia peb. Koom kawg os. Neb thaij kom kuv noj noj kom tag neb mam noj.